milletimiz sizden sefer bekler, sana düşen pusatını alıp cenk meydanına gitmektir. Turgut. Lakin şunu unutmayasın. Ardında bir yolunu gözleyenin vardır. Gönlümün gamını dindiren, burada bir bekleyenim olduğunu bilmektir. İnsan konduramaz ya sevdiğine ölümü. Yakıştıramaz ya sarmaya doyamadığı yarını kara toprağa. Yüreğimde bir türlü inanmaz gittiğine. İkna etmez beni hiçbir söz. Ertuğrul. Ürkek bir ceylanın gözlerinde gördüm seni dediydin. En zor anımda yetip kurtardın beni. Bak, yine dardayım. Bu defa Kabe düşmanım pusatı değil. Kara toprağın soğuk nefesi sardı beni. Ana. Gündüz'üm. Niye demedin bana babama geldiğini? Gündüz'üm uyurdun oğul, kaldırmadım. Kaldırsaydın ana. Su dökmezsek babamın mezarındaki çiçekler yetişir mi hiç? Yetişmez elbet. İyi etmişsin oğul. Hem babama diyeceğim vardır ana. Ne diyeceksin Gündüz'üm? Baba, çelik pusat vermezdin bana. Ama gayrı sen yoksun. Vakti geldi. Gök pusatı aldım elime. Gündüz'ü